È awal film ètampillaghi bâdâ sèttong roma sè bâdâ è tengnga hutan. È dâlem roma jiyâ bâdâ embu' bân ana' sè nyamana Maisi bân Ros. È malem jiyâ kèna' Maisi bân Ros teppa'na mabâdâ pesta ulang tahun bapa'na sè anyama John. Bân ketika Maisi bân Ros teppa'na araya'aghi ulang tahunna bapa'na sè stroke kèna', tiba-tiba bâdâ orèng sè mènta tolong. Bân ketika èintip, ternyata bâdâ rèng lakè' sè mènta tolong amarghâ marè tabra'an. Ros sempet ragu kèna', tapè akhèrra Ros mokka' labângnga kaangghuy nolongin. Everything's gonna be all right. But I need you to Ros pun langsung nolongin kèna', ternyata nyamana orèng jiyâ Jack bân Max. Right. Saamponna nambhâin, Ros nyoro Max kaangghuy mandi kèna', akhèrra Max pun entar dâ' jeddhing. Ketika Max marè mandi, Max ajhelling Jack bâdâ è sofa bân ghi' ta' sadar. Akhèrra kèna' Ros nyoro Max ngakan kèna'. Ros pun atanya Max rèya dâri dimma. Max pun ajâwâb dâri kottha London kèna'. Bân ketika ètanyaè entara kamma, tiba-tiba Jack dâteng bân ajâwâb entara mancèng. Jack pun nèngghu HP-na kèna' bân ternyata tadâ' sinyal. Ros pun ajellassaghi bahwa è dinna' rèya è tengnga hutan ta' kèra bâdâ sinyal. Bahkan Ros pun ta' andi' HP, ta' andi' TV. Jack pun asakalangkong kèna' karna ampon ètolongin bân Jack arencana kaangghuy alanjuttaghi parjhâlânan karna tako' èdântè' bân kancana. Ros ta' maghi kèna' amarghâ kabâdâ'ân teppa'na ojhân, bân Ros pun nyoro Jack bân Max kaangghuy ngènep è malem rèya. Bân dâggu' Ros ngaterra Jack dâ' telpon umum sè bâdâ ta' jhâu dâri romana, malè Jack bisa ngabârin kancana. Akhèrra kèna' Ros nyoro Jack kaangghuy mandi. Max ngaterra Jack dâ' jeddhing kèna'. È dâlem jeddhing, Jack marèksa dâ' ettassa sè ternyata ettas sè èsambi Max kalèro kèna'. Jack, are you okay? Jack pun atanya dâ' Max, ettassa bâdâ è dimma, sè ternyata Max kalèro nyambi ettas kèna', sè berarti ettas sè èmaksod Jack jiyâ cècèr è dâlem mobil. Akhèrra Max pè-apè nangès kèna', malè Ros ghellem ngater dâ' mobilla Jack kaangghuy ngala' tas. Ros pun berusaha matennang Max kèna', Ros ghellem ngater dâ' mobilla Jack kalabân sarat Max kodhu èkoncè è dâlem kamar, karna Ros tako' kèna' mon kodhu atèngghâl Maisi wâ'-duwâ'ân è roma kalabân orèng sè ta' èkennal. Hold up, what are you doing? If he's staying Sabellunna mangkat kèna' Ros nyoro Maisi jhâ' mokka' kamarra sampè' Ros molè. Akhèrra Jack bân Ros pun mangkat kèna', tapè ternyata Maisi mokka' dâ' kamar jiyâ kèna' amarghâ Maisi rèya terro adhâ-kandhâ bân orèng, karna molaè ghi' kènè' Maisi ta' toman akandhâ bân orèng laèn salaènna Ros. Seddhengngan Jack bân Ros ampon dâpa' kèna'. Jack pun nyoro Ros jhâ' masemma'. Tapè ketika Jack ngala' ettassa Jack kapelèsèt kèna', Ros pun entar nolongin, bân Ros pun ngatèla' bâdâ orèng sè matè è dâlem mobil. Amarghâ rahasiana ètemmo kèna', Jack pun ngancem Ros kalabân pistol, bân nyoro Ros untuk ngaterra Jack dâ' telpon umum. Seddhengngan è roma Maisi cè' sennengnga amarghâ aromasa andi' kanca. Mom, I want to show you something. I think you'll like it. Sèngkat carèta, Jack bân Ros dâpa' kèna', Jack pun nyoro Ros kaangghuy neng-enneng è dâlem mobil jhâ' ajhâlânan. Jack pun nelpon ebbhossa sè nyamana Michael. Bân Jack ato-atoran bâdâ masalah, bân Jack ta' bisa ngaterraghi tas sè èssèna pèssè malem rèya kèya. Tapè Michael ta' sabbhâr bân mènta alamadda Jack kèna', satèya Jack rè bâdâ dimma. Akhèrra pun Michael anèyat ngonèng dhibi' kèna'. Akhèrra Jack aberri' tao lokasina. È dâlem mobil, Ros berusaha nyarè obèng èkaghâbâyâ sanjhâta, tapè sayang Jack capo' abâli kèna'. Jack pun ngancem Ros jhâ' cem-macem, tapè Ros ta' tako' sama sakalè kèna'. Bahkan mon sampè' Jack abhâhaya'aghi dâ' kalowarghâna, Ros bhâkal matè'ana Jack. Maisi pun mamaso' Max ka dâlem kamar polè kèna' sabellunna Ros maso' ka dâlem roma. È bâkto bâdâ è roma kèna' perdebatan antarana Jack bân Ros terjadi. Bân ketika Ros bân Jack adebat kèna' tiba-tiba bâdâ polisi sè dâteng. Jack pun sajân ngamok karna nyangghu Maisi sè nelpon polisi. Akhèrra Jack bân Max pun ngerrem kèna' bân Ros sè nemmonè polisi jiyâ. Jack pun ngancem Ros sopajâ ta' ngabâlâ dâ' pa' polisi jiyâ kèna'. Akhèrra Ros pun mokka' labâng bân nemmonè pa' polisi. Pa' polisi atanya tentang parampok buronan sè buru dâ' wilayah dinna'. Rose pun ngabâlâ Rose ta' tao sama sakalè. Ketika polisi marèksa romana Rose, pa' polisi curiga kèna' karna mowana John akadhiyâ mènta tolong dâ' pa' polisi jiyâ. Bahkan ketika pa' polisi ajhâling fotona John bân Maisie, John berusaha aberri' kode dâ' pa' polisi jiyâ. Tapè karna John rè stroke kèna' ta' bisa akandhâ, pa' polisi pun ta' ngartè. Akhèrra Rose pun ngajhâk pa' polisi dâ' ruangan sè laèn. Pa' polisi atanya dâ' Rose tentang foto sè bâdâ è romana, fotona Maisie bân John kèna' sè ternyata foto jiyâ padâ bân fotona na'-kana' sè èlang 15 taon sè tapongkor. Bân nyamana mama'an na'-kana' jiyâ bânnè Rose kèna' tapè Bella. Rose ta' bisa ngalèng kèna' bân Rose pun langsung buru. Bân tiba-tiba Jack kalowar bân akèkèt bân pa' polisi. È kennengngan laèn, Max èpabiyar bân Maisie kèna'. È tengnga parkèkèdhân antarana Jack bân pa' polisi, Rose dâteng polè bân langsung nèmbak pa' polisi. Saamponna matè'èn polisi, Rose pun berusaha matennang Maisie. Rose pun aborgol Jack bân Max kèna' bân ngorong è dâlem ruangan bawah tanah. Saamponna sadar, Jack pun berusaha mokka' borgol jiyâ. Sedhengan Rose bân Maisie aghâbây rekayasa kèna' masalah matèna polisi rèya. Rose nyabâ' mayyidda pa' polisi bân mayyit sè bâdâ è dâlem mobilla Jack, malè akadhiyâ ampon kadhâddhiyân baku tembak antarana polisi bân mayyit jiyâ kèna'. Maisie pun bingung kèna' arapa mè' matè'èn polisi. Rose pun berusaha yakinaghi kèna' bahwa Rose rèya kèng coma alindhungi Maisie kèna'. Sedhengan Jack bân Max berhasil mokka' borgolla. Tapè amarghâ labângnga ta' bisa èbukka', akhèrra Jack bân Max pun nyarè jhâlân laèn. Sèngkat carèta, bâkto ampon lalaghu kèna', Jack pun ngamok bân ngajhâk Max untuk dhuli buru dâri dinna'. Amarghâ ternyata Rose rèya bânnè rèng binè' sabiyasa. Max sempet ta' ghellem kèna' amarghâ mon ca'na Max, Rose rèya orèng pèlak. Akhèrra Jack pun nyoro Max ngèrèm, sedhengan Jack maso' polè ka dâlem roma kaangghuy nyarè ettassa kèna'. Sedhengan Max ngèrèm è dâlem kandhângnga embi' ghibâs. Bân ternyata Rose bân Maisie ampon la dâteng kèna'. Sedhengan Jack sè nyarè tas maso' dâ' sèttong rowangan, sè è rowangan jiyâ bâdâ sèttong rèng binè' è attas ranjang è dâlem kondisi tanang bân soko sè ampon atoghel kèna'. Ternyata ajiyâ Bella kèna', rèng towa aslina Maisie sè èmaksod pa' polisi sabellunna rowa kèna'. Akhèrra Bella pun acarèta dâ' Jack bahwa Maisie juwa ana'na bân John juwa lakèna Bella. Ternyata John bisa stroke kèna' amarghâ lambâ' John bân Bella rèya sempet tabra'an bân kalowarghâna Rose. Sampè' akhèrra ana' bân lakèna Rose matè kèna'. Bân amarghâ ta' tarèma, akhèrra Rose nyolik kalowarghâna Bella. Rose ngala' lakè bân ana'na Bella. Sedhengan Bella èkorong bân èsèksa sè abiddhâ ampon 15 taon. Molaè Maisie ghi' kana' sampè' la paraban nga' satèya. Bân akhèrra kèna' Bella mènta Jack matè'èn Bella karna Bella la ta' kowat odi' è nga' rèya. Jack sempet ta' ghellem kèna', tapè akhèrra Jack pun matè'èn Bella. È laèn kennengngan, Max sè bâdâ è kandhâng ètemmo bân Rose. Rose pun arayu dâ' Max sopajâ'â ghellem dhâddhi ana' angkaddhâ Rose, sè ternyata kèna' Max pun ghellem kèna'. Sedhengan Jack sè marè matè'èn Bella ghi' pagghun berusaha nyarè attassa, sè akhèr attassa ètemmo kèya kèna' abhârengan kalabân Maisie sè maso' ka dâlem roma. Ta' abit Rose bân Max pun maso' kèya ka dâlem roma. Jack pun berusaha ngabâlâ dâ' Maisie bahwa Rose rowa bânnè rèng towana. Jack berusaha ayakinaghi Maisie kèna' meskipun Maisie ta' parcajâ kèya dâ' Jack. Sampè' akhèrra Jack pun matao fotona Maisie bân Bella. Akhèrra Maisie pun parcajâ. Jack pun ngajhâk Maisie bân John kaangghuy buru dâri roma rèya kèna'. Jack pun nyoro Maisie maso' dâ' dâlem mobil, sedhengan Jack ghi' nyarè Max kèna'. Jack ta' tao jhâ' Max rèya ampon bâdâ è pihak Rose. Akhèrra Jack pun maso' polè ka dâlem roma bân katemmon bân Max kèna, tapè tiba-tiba Rose dâteng bân nèmbak Jack. Tapè ontong meskipun èkennèng Jack ghi' bisa bertahan. I know what you've done. I've seen upstairs. Maisie pun maso' kèya ka dâlem roma bân nolongè Jack. Maisie bân Jack pun buru ka dâlem kandhâng, sedhengan Rose bân Max nabâng dâri budi. Bân tiba-tiba Michael alias ebbhossa Jack dâteng kèna, Jack pun langsung buru entar dâ' Michael. Michael atanya tentang kabâdâ'ân ana'na. Ternyata kèna mayyit sè bâdâ è dâlem mobilla Jack ajuwâ ana'na Michael kèna. You really that fucking stupid? Saamponna ngataowè jhâ' ana'na la matè kèna, Michael pun anèyat ngorop Jack bân Max, tapè Max ta' ghellem dhâddhi ana' buwâna Michael polè. Perdebatan antarana Michael bân Rose terjadi sampè' ketika Michael lengah, Rose nèmbak Michael kèna. Bân tiba-tiba muncul ana' buwâna Michael dâri budi, tapè langsung ètusuk kèna bân Max. Sementara Maisie ampon yap-sèyap buruwâ, bân ketika ana' buwâna Michael nèmba'a, langsung ètabrak bân Maisie. Sèngkat carèta, Maisie pun alaporan dâ' polisi kèna tentang masalah kadhâddhiyân rèya. Sedhengan Rose bân Max odi' abhâreng akadhiyâ ana' bân embu'. Sedhengan Jack èpadhâddhi ghântèna Bella kèna kalabân kabâdâ'ân tanang bân soko sè ètogel bân Rose kèna. Film pun tamat. Cokop ghân dinna' bhâi kèna yâ è kasempadhân satèya rèya, korang lebbina abâ' ca' Alex nyo'ona sapora kèna bân akhirul kalam, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enga' biyasana ro kèna, jhâ' kaloppaè subscribe kedhu.